Kumna sei hei mi khou guang kariumei tuang, meic guayna guang kariumei tuang. Aniu Ruangmei zat khatna thu de, kum sini aniu kabam kabam kala la sa kamei khou guang kariu lana, aniu guang kariumei tuang church khat swmei zaeng rana. Sei aniu tuang scripture reader na pa kamei tuang text khou ta, aniu Latdiutatmei 2 tuang, kaguayna mi tuang chapter, whole chapter ri pai tu thu aniu rui na Pentecost tuang event ne, kumna last part khamhliangmei tuang text verses na tei kumna sei hei kumna kathai khat twlou nimei tuang e. Kumna meic pa kamei khou ta repeat sw dat lak khe. Kumna mi hei Peter rui na gaychamv dinhmei ganv khou, Ravguangc Bumaengh rui taanv sw lana gaychamv dinhmei ganv khou, bumaengh gayna khwan bammei tuang mei nungc tei maansei 3000 bu hei lunghlaicna, Ravguangc zaeng khou rui na lunghlaic pana baptism la kamei tuang, dui khou lup kamei tuang, khatni sarinmei tuang taanv dai talou kamei tuang pary ti e. Kumna sei hei mi tuang text kaguayna tei ai exposit sw lana aniu meic guayna khat khat sw lak khe. Kummei tiki ai sei verse 42 kumna tei base swmei na ai china kha, duina kumna share swlou ni e. Latdiutatmei Acts chapter 2 tuang verse 42 na khou ta ai kumna palou ni e. Kaniw tei latdiutatmei nunc rui nchamloumei khou, phuam kariumei khou, tuzang kariumei khou, khatni huayneymei khou lung gutna bam khwan e twna sa e. Kumna mi tuang text ta ai na sei hei Luke rui na, mi tuang Latdiutatmei Acts hei Luke rui na hymei tuang the. Luke tuang account kamei rui na sei hei Pentecost nunc tuang event pa kamei tuang thow duak khou tei kamei rui na mi hei hyloumei tuang latkaeng khou tei kumna sei hei mi tuang bam khou tei aniu rui zauhmei ganv khou kalam padeih khang aniu guayna how pat re. Kumna lou bam khou, latdiutatmei nunc rui na nchamloumei khou, kaneimei khou rui na phuam kariumei khou, kathumhmei khou rui na tuzang kariumei khou, khatni huayneymei khou, mei padeih hei kaniw hei mi nunc mi tuang phuam tei rui na Christian pareymei nunc guay, lwmloumei parey kamei nunc guay ta, lunghlaic pathan kamei nunc guay ta, mi padeih hei kaniw khou, mi tuang padeih hei kaniw khou naina kaniw hei takeina bam khwan the. Kumna reymei khou kaniw rui na mi tei, they devoted themselves to the apostle teaching. Hei the number one khou kaniw rui na, kaniw rui na thamei khou, apostle nunc rui na latdiutatmei nunc guay rui na nchamlouna bammei khou tei, apostle latdiutatmei nunc guay rui na kaniw khou dinclouna nchamlouna bammei khou tei kaniw devoted twna sam kaniw tuang lungning tei guna, bai tu lungning tei kaniw chapu chape swmei tuang lungning khou kaniw lung thu u twmei tuang akai khun khang, atuang society khang twmei tuang lungning tei khat si kaniw tuang lungning khou mak khe twna sa e. Tiki wholehearted, kaniw lungning sing khou apostle rui na khou cham dincna bammei ganv khou tei kaniw zauc mang mangna mi tuang lungning tei, kaniw lungning tei mpeyna gut lana kaniw rui na mi tuang chamloumei khou tei kaniw hei kingna bam khwan the, laalou khwan the. Kaniw rui na mpeyna mi tuang lungning tei kaniw khou lungning khat si Ruangphangmei tuang mak ge, mi ki apostle nunc rui na nchamloumei tuang latdyn khou tei, tabui tuang lam khou nchamlou bo, Jisu Khrista tuang lam khou, theina ringcthau dat kamei tuang lam khou, lunghlaicmei tuang lam khou, paap lam khou, tingkauh guangcdic tuang lam khou, kamei rui mi tuang lam ta kaniw khang swna twmei tei swthan siangsaengmei tuang news, gaychamv, swthan siangsaengmei tuang cham sw timei zaeng rui kaniw hei king nimei rui na kaniw hei mpeyna nai khwan the. Kaniw lungning sing khou kaniw hei apostle nunc rui na nchamloumei tei kaniw hei chamna bam khwan the, kingna bam khwan the. Kalam thu kaniw khou hi keyloumei tei mak ge. Asei aniu guay thu, hei New Testament, Old Testament, asei latding guang aniu pui lat khou ni, English lat khou ni, aniu pa ni nimei tuang lat khou aniu thu sei hei, cham dinmei nunc guay rui na pam ga khou mi tuang text khou ta chum ga khou aniu phit pana aniu pa nuh the. Tiki mi tuang ganv khou tei hyloumei tuang written, hyloumei tuang mak e kaniw khou. Chamlou bammei nunc, dinclou bammei tuang oral tradition kaniw khou chamlou bammei tuang kingmei ram kaniw kai thu pat kathay dat khang mak ge. Hei zaeng khou rui na kaniw lungning sing khou tei kaniw hei thay nimei tuang lungning sing naina kaniw hei king e twna sa e. Kaniw, kaniw rui na mi tuang chamloumei tuang latkaeng tei, apostle nunc rui na kaniw chamloumei tuang latkaeng, Jisu Khrista tuang lam khou, katuang panty lam khou, kathei lay nimei tuang lam khou, tingkauh guangcdic tuang lam khou kaguayna tei, mi tei mathangc khou rui na hi key datmei tang rui na asei thu aniu mei laatowmei tuang de. Mi tuang kahak tuang pastor, apostle nunc rui dincloumei tei thu kaniw khang hyloumei tuang mak ge. Old Testament latding guang thu nai bam khwan e. Latding than thu mi tei rui na, chamloumei khou tei rui na, apostle nunc guay rui dinclou chamloumei khou tei rui na mathangc khou kaniw guay rui mi tei hi dat lana sei hei aniu phangmei tuang de. Ki mi tuang ganv khou tei Old Testament latding guang thu nai bam khwan the. Ki latding guang ti khou ni sei hei public mei guayna khang pa khang allow sw mak ge. Ni dinhpouc, dinhpouc nunc na rui na, kariak lana thaymei nunc na rui na kaniw chamna bam khwan. Meic guayna khang mei tei pham pha phana latding guang kini pa thu twna meic guayna allow sw mak ge. King bam khwan na de, nai bam se di ka thu. Kumna ki latding than ta khou swna mi tuang apostle nunc tuang teaching, Jisu Khrista tuang lam khou, katuang guangcdic lam khou, kathei lay nimei tuang lam khou, paap lam khou, ramh peyna lam khou tei kamei hei kaniw hei kumna lungning gutna cham bam khwan the. Kaniw rui na sei hei king bam khwan the. Mi thei reyliangmei tuang Christian nunc kaniw lungning khou Ravguangc rui taanv swlou twna, Bumaengh Paan rui kaniw khou tarimei lungning lana kaniw hei, kaniw kingna bam mak kiu, kaniw hei mi tuang chamna bammei tei kaniw lung laalou the. Hei zaeng rui na kabangc tei aniu kei the puni the. Mi tuang laaloumei tuang Ravguangc tuang latkaeng tei kaniw lungning sing laaloumei paan rui na kaniw khou maniatmei peyna taw mathang mathang kei khou aniu how puni the. Kaniw khou peyna gaymei tuang aniu how pat kamei khou, mi nung tuang Christian, mi tuang rey kamei tuang Christian nunc tuang lungning khou ta. Kumna sei hei aniu tuang ganv khou, aniu alaumeimei tuang ganv khou sa rui khou taw hei, taw aniu alaumeimei ganv khou ni Sunday school swna tu ku thau e tiki, ataw tuang Sunday school thu Ravguangc tuang latkaeng hei systematic swna cha lesson naina bai pap chana cham e. Tiki aniu alaumeimei ganv khou Sunday school hei syllabus mak ge aniu thu Bible khou latkaeng khou na ta, mi ganv khou ta aniu alau ganv khou Old Testament latding guang mak ki de. Manipuri tuang na de kaniw khou nai bammei hei gandai nunc guay rui nchamlou bammei hei New Testament thu nai the. New Testament khou gayna kaniw chamlou e. Memory verse na de kaniw chamloumei hei. Pari hei kaniw khou chau samei kummei tuang Bible story kummei hei kaniw khou dikam gayna chamloumei hei aniu khou. Kadai swna Sunday school twmei ganv khou aniu khang memory verse na hei. Mi tuang memory verse khat tei thaylou ti luai the. Hei tei thuliangmei di the. Kumna aniu tuang ganv khou, mi tuang ganv khou tei, taw ganv hei na devotion kulou the, kalan saeng hei ravkai kumei tana mak khe aniu ganv khou. Ching thu ni zaeng thu ni, tingzan zaeng thu ku de re. Kummei tei mi tuang aniu lau ganv khou hei Sunday school swna nai, kalan ganv khou hei. Devotion luailou the, kalan hei kummei tuang ganv khou Sunday school nai. Sunday school naimei khou tabui tuang thiak nai bo twmei ganv khou. Taw kumna alu thaymei nunc guay rui na syllabus cham mana Bible class la kaimei tu ram mak ge. Alau nunc guay tei hei taw sa memory verse pa khang tei nangniw school kai thu kabam khat thu, club thu nangniw guay cham ta thu na alau nunc guay kati palou the. Mi ganv khou masei ganv sw dai nunc, tuna ganv nunc, puipu nunc, hei group group naimei guay tei rui na, pastor rui na, leader khat rui na, memory verse khat sei hei mi hei by heart sw de khou twna, kaniw guay rui na mei tei, mei sw de khou twna by heart sw the. Cham kaimei ganv khou kara kara na ti thay khang karam the. Memory verse khat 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 ta. Kumna alau nunc guay tei ni kumna aniu uza rui na memory verse khat chamlouna kaniw hei guang na the. Kaniw tu Bible nunc e ni. Ke, mi tuang khou chamlou bammei nunc guay thu, leader nunc khang, pu nunc khang, pui nunc khang, chabuan nunc guay khang, mi padeih e thu kaniw memory verse khat na khou. Guang damei tuang ganv khou tei, alau nunc pat rey tho, twna alau nunc khang tiipat pan the. Chabuan nunc pat da tho, kalala thayloumei tuang latkaeng tei. Pu nunc thay da tho, pui nunc thay da tho, gandai nunc thay da tho twna. Hei tuang memory verse hei kumna cham ni kumna, kummei na hei, kum sw bam khwan e na. Aniu tuang alaumei ganv khou, aniu experience swmei tei. Sunday school twna samei khou, chammei khou, memory verse tei, na society wise tei, aniu guay, by heart sw lana, aniu guay hei kumna, pass pamei tei kum sw bam khwan e. Kummei tiki taw thu aniu guay standard guang namei khou ta, sei kalai guangna aniu sei Sunday school hei mpeyna syllabus systematic swna the. Za thaymei azu guay rui na sei hei aniu pu nunc guay khang, pui nunc guay khang, leader khang twmei hei taw thu mpeyna aniu guay hei Bible teaching sa khou ni, class lamei hei aniu guay sei hei Bible khou la patna kage naimei tuang seminar workshop hei mpeyna ha aniu kumna ta nuhmei kanei the. Aniu thu sei la taw the. Sa tu khou taw hei Christian rey kamei nunc guay tei, mi kummei tuang facility mak ge. Kathan tan tan de kaniw khang tei, chamlou bammei, apostle nunc dincloumei ta kaniw khang kathan tan de kaniw, chunimei tuang ning de nai tu. Taw rui na aniu guay rui na di guang tu, thay ngam ti de. Ai ni pa di thay kani tiki. Aniu lungning khou di guangmei nai the taw thu. Pastor na kahakmei tuang pari ra bam si sini, i duangmei da. Ai ni pa thay bam de ki. Twmei tuang lungning khou, aniu khou. Ravkai kumei thu kalun di the twmei tuang khou. Mi kariumei thu kalun di the ta. Khwang zu kariu zu kariumei thu kalun di the twna. Aniu guay hei sei hei. Mi tuang chamlou dinclou bam khou tei. Lungning gutna kalala sakmei tu devote twmei tuang lungning tei. Aniu khou taw hei rav kei tu. Aniu khou. Reymei nunc Christian tuang lungning khou ram ni kaniw tuang, nai bammei tuang lulung tei. Mi khou pamei ganv khou. Charynmei tuang lungning gutna kaniw hei sw kan e. Mathang khou rui na aniu khou zauc damei ganv khou. Kaniw rui, they devoted themselves to the fellowship. Si. Kaneimei khou sei hei kaniw guay rui na, apostle nunc rui dincloumei khou tei kaniw lungning gutna kaniw hei king the. Kaneimei khou rui na kum da bo, kaniw fellowship. Fellowship twna samei taw hei guang kariu na cham cham aniu guay mei bam khou kariu khou de. Twna kariu tu ram mak ge kaniw hei. Mi tuang fellowship hei, Greekmei tuang la khou, Greekmei tuang la koinonia twna sana bammei hei. Koinonia twna sana bammei tuang lat hei, cham cham na aniu guay group, mi tuang kabam khou ariu khou. Ni, cham cham na aniu guay khou, aniu fellowship kariu lana aniu guay ram katu kariu khou, zang kariu khou, twmei tuang ram mak ge. Mi tuang ram kariu hei. Ni, Bumaengh Nthanmei rui na kaniw khou. Nai rap twna kaniw hei, sw nimei tuang lungning. Ta nimei tuang lungning, share burden. Kaniw tuang puarit tei, atuang puarit nai bammei tei, ganv khat rui na kamei rui phungcloumei kumna tuang. Ganv khat khat tuang purit ta phungcna, tu kariu zang kariuna, kaniw tuang fellowship ta, sarinmei tuang, daihmei tuang fellowship. Tui zaeng khou rui na. Maansei tuang pumtan tuang ramzian di ram mak ge, Ravguangc khou rui guangmei tuang, Bumaengh Nthanmei rui kaniw khou taanv swloumei ganv khou, mi tuang fellowship ta, daihmei tuang fellowship nai bam tuang. Asei aniu guay ni, aniu tuang fellowship hei, aniu tuang ravkai kumei hei, ramani aniu sei hei kariumei hei, mi tuang communion swmei tuang, Bumaengh Nthanmei rui aniu khou lwmluailouna aniu ni sei hei, aniu khou kariumei tuang Ravguangc tuang Bumaengh rui na aniu khou taanv swlouna, kata ni nzianmei tuang, katuang purit tei ni, atuang purit kumna phungc ngammei tuang lungning chwn de aniu khou nai bam de. Mi tuang fellowship sei guangmei aniu guay ni nai bam de. Kazanc khatna aniu guay guang kariumei tu kacha di the. Aniu guay rui na verse 44 khou ni na zauhmei ganv khou, aniu guay rui 44 zauhmei ganv khou, lwmmei guay ta maniatna lungc bam khwan e na sa e. Maniatna khat khat ta ni sei hei maniatna. Na samei khou isam chamna aniu guay sei hei, marup tuang maniatmei ram mak ge. Ravguangc zanc khou kaniw maniat lana communion swna kaniw hei bam khwan the. 46 tuang khou tini zauc damei ganv khou aniu guay rui na kumbo, tingmik pum ravkai khou kaniw guang kariu bam khwan e se. Aniu tingmik pum ravkai khou guang kariu de ngam mak ge. Asei Sunday tuang sei hapta khat, aniu guay sei aniu tuang taanv taanc ta lana sei mi tuang Sunday khou mi khou kariumei tuang ganv khou sini aniu guay aniu lungning khou lala sa kumna devote sw lana aniu lungning khou bun pat lana Ravguangc khang twna aniu Bumaengh rui kazauhna aniu guay kingna bam de, suanna bam de, kamei aniu guay huayneina bam de. Mei khou sa kamei tuang latkaeng khou ta aniu guay sei hei ravkai khou tingmik pum guang khwan the, maniatna bam khwan the twmei hei aniu guay sei hei mi khou ta kaniw tuang ramgay ta, aniu hei hei aniu kaniw tu lun tei ni how mak sini aniu tu imagination khou aniu rui na Bible khou record swmei kahowmei ganv khou sarinmei tuang Ravguangc Bumaengh rui taanv swlou e twmei ta aniu kumna how the. Aniu guay rui na sei hei kumna aliuna bammei na chu nai e. Ravguangc tuang latkaeng tang kingzihna bammei, kamei tuang fellowship guangzihna bammei azuh ni nai e. Kaniw leyna bammei azuh nai e. Kamei khang tamna bammei nai e. Aniu guay rui na Hebrew chapter 10 tuang verse 25 khou tei zauhmei ganv khou aniu guay rui na maansei gaanvsaekc rui na heikumhmei tuang kariumei khou tamna bammei tuang, heikumhmei khou aliuna bammei guay ta tei, kaniw ta tini katiu thaulou o. Kaniw ta ni katiu thaulou, Bible rui kei ni sa. Kumna aniu sei hei, aniu tuang pang khou ni sei hei aliu aliuna guang bammei ni nai tu ni. Apui apu rui tat mak nuh mak khe. Se, mi tuang Sunday noon service thu RBCC khou tat mak nuhmei twna thau guang khou na tat tuang de. Akaipui rui na thau na tat tuang de, akaipu rui na thau tat tuang de. Ramani tuang, apa ama rui na twmei tuang lungning khou aniu sei hei ganv khat tuang pingmei zaeng khou na rui na aniu sei hei church guang bam tuang ni. Mi tuang fellowship aniu kazauh bam tuang ni. Kalan kiu sei hei aniu guay, lau nunc sei hei khou school college kuna bammei, training twna bammei azuh nai e. Ma aniu tuang church khou mei guayna khou Ruangmei tuang church se guang ku ni the, guang kuna bam the. Kai thu na phone sw kai ru khou nang sei hei, church ta dai, service ta dai twna thanmei ganv khou tat de twmei tuang attendance khang na ramani na tuang khou hei kazauhloumei khang na tat. Mi tuang lungning na tei, puipu rui na sa puni bizaeng khou rui na, tatmei tu bizaeng khou rui na aniu guang bam tu nai tu sa de. Kummei tiki aniu lungning sing khou mei rui sa puni, sa mak puni, aniu mei tuang fellowship khou kariumei tuang bam khou aniu lungning khou guang nimei tuang lungning aniu khou nai nina de. Kumna aniu Psalm number 84 tuang verse 10 tina zauhmei ganv khou Psalmist rui sa e, kabam baih thang zaeng sing sing bammei khang suang, zaeng neih khat ravkai khou, zaeng neih khat nang tuang ravkai khou bammei khang gay e, gay diak e na sa e. Kumna Ravguangc tu kariumei tuang bam khou, thanmei tuang bam khou, Ravguangc mei nunc kariumei tuang bam khou bammei ku ram value kabah tei aniu khang thukmei tei khou hei aniu kumna how e. Thang bammei tuang di thu aniu khang spiritual bumaengh hakchang khang swna thu aniu nungai bam khwan de. Kummei tiki sei bumaengh khang swna thumei tei aniu khang guang tang makmei, aniu neihlamei, zaenggaymei aniu khou laa tow mak ge tiki mi khou hei aniu guang ga aniu tuang puarit tei Ravguangc khou aniu guay tiilou khang kabam nai e. Aniu nei nimei guay tei nei khang kabam nai e. Aniu Ravguangc na thuan khang kabam nai e. Hei zaeng rui na mi khou aniu tuang fellowship khou hei aniu kazauh nimei tuang lungning, aniu lungning sing thu rui aniu guang nimei tuang lungning ti nai khang kage nai the. Kumna sei hei aniu tuang kandih khou, aniu tuang kandih khou, aniu tuang Zeliangrong kandih khou revival movement ganv khou tuang pary aniu guay rui na swna bammei tuang di the. Khou dungcna bammei kazay nunc, 60, 70 lungc tow kamei nunc thu revival tuang mahau tei bap tow khatni ning e. Aniu rui na, 65 to 70 lungc khou, 1965 khou ruina 70 lungc khou, mi tuang revival movement guang kamei tuang pary. Tap chana experience sw mak sini, mi tuang rana bammei tuang pary ta ani kinglou e. Revival tuang ganv khou, aniu chinglau tu ching hei kumna chinglau, lau tan ta tuang di the. Kumna aniu guay zip thau zayna, tap tu zayna, lau ta tuang di the. Zingna guangna tuang di the. Sunday khou tu Sunday the. Kummei tiki baihmei tuang tingmik guay khou thu irai bam nuh e, any bam nuh e, kumna mi khou aniu lau ta tuang di the. Ryanrana ta tuang de. Kummei tiki lau tana tana tuang khou, tingmik tabui nungc luai puni bo. Zingkeina kai guang da zay lana, nap tu lana, dilou lana, ravkai ta khang twmei tuang lungning kaniw khou tarimei tei sarimei tuang ram nai nai de twna sa e. Ndai rui nunc rui experience loumei ta, kaniw experience loumei tei samei tuang de. Ravkai kang tei bai mak khou ruina kaniw hei guang the, church khou tei guang the. Kaniw lungning khou Ravguangc ta thuan nimei tuang lungning, huayney nimei lungning, kanung puarit ta Ravguangc khou tiilou nimei tuang lungning. Guay, lau tuang bam thok, lau taeng khou ni thuan bam nuh de tiki, maansei guayna fellowship kariumei tuang bam khou tei howloumei khat khat ta howloumei ganv khou neihlamei tuang lungning, Ravguangc Bumaengh rui taanv swloumei ganv khou kaniw khou mpeyna mi tuang movement hei nai kan e. Kaniw ryanra de, chiplum bam nuh tuang de. Kummei tiki Ravguangc Bumaengh rui kathau thauloumei ganv khou kaniw brei reyna bam ngam mak ge. Ryanramei lakmei guay ta, pum ryanramei guay ta kaniw ganv keylou de. Tiki Bumaengh kaniw taanv swloumei ganv khou bam ngam mak khe. Ryanramei guay tei ngam mak ge. Guang da lana sei hei rey rey aniu kumna dungcna lu zaymei ruina zayna aniu dungcna suan tara mak ge. Revival tuang ganv khou tei kachak lana, alam lana kaniw hei ni mpeyna kha pang kan pana swmei tuang de, talan karui ruina kei kummei tuang summer ganv khou lou tho. Kum tuang de na sei, ryanramei thay mak ge. Lau taanv zing ta de guang lana kachak de. Ravguangc Bumaengh ruina taanv swlou themei tei zipchung phau sei ravkai ku tuang de twna sei. Mpeyna kha Ravguangc Bumaengh rui taanv swloumei ganv khou mi tuang i how tei, mi tuang lungning tei, mi tuang revival tuang ganv khou tei nai bam khwan e sei. Aniu ni alaumei bam sini katinna katuan karuai khou tei experience swloumei nai e. Revival crusade twna Ruangdai khou daihmei tuang, chu u tu ruina guang mi ganv khou ta aniu ni alau bam sini na how bak beloumei ting ting si e twna sei. Ndai nunc guay taloumei nai kan e. Mi ganv khou tei sarinmei tuang tingnei si de. Pura kaniw taloumei tei maansei nunc hei dungc lana lu suan na mak khe, dingmei ruina alau tuang mik khou ta kaniw hei au se Nagaland thu rui kaimei aumei nunc tuang tadik tadidimei pui nunc tei tut tut twna kacham makmei tei aniu kumna alau tuang mik khou how tan tan ni. Hei tei luai guangmei tuang ganv khou de. Kummei tuang mpeyna kha kaniw lungning khou tarimei tuang lungning tei ni suan ni sa nimei tuang lungning tei nai bammei tei aniu kumna how e. Mpeyna kha mi tuang revival sei Peter mi tuang pa bammei tuang text sw ni Peter ruina chamdinmei ganv khou mi tuang sei hei mi tuang revival, mi tuang Pentecost tuang event tei guanglou twna, mi tuang event ruina sei hei mi tuang Christian reymei nunc guay ni mi tuang lungning tei naina Bumaengh rui taanv swna kaniw khou ni kum mi tuang lungning hei chamloumei khou lungning gutmei tuang, fellowship swmei khou kaniw hei lungning khou, kaniw lungning khou tarimei naimei tuang lungning nai kan e. Kathumhmei khou ruina kaniw ruina mi khou tei aniu zauc kai damei ganv khou breaking, they devoted themselves to the breaking of bread. Kaniw ruina tianbi bak lana tumei samei mi khou hei the Lord's Supper, aniu Holy Communion swmei tuang mei tei ni kumna sei. Kumna kaniw ruina ordinary meal, kaniw ruina tat tu tei kaniw tu cham zang chammei ni kumna nai khwan e na sei. Aniu ruina verse 45 khou tei ni, 46 tuang B khou tei ni aniu zauc tuang nai thei aniu guay ruina kaniw tuang nai naimei tei zuan lana kaniw katiu pang khou kage naimei khang zan the. Kumna aniu ruina B khou tei kaniw neihlana khatni tinina tiipat the, zang kariu the, tu zang kariu the na sei. Aniu ruina sei hei kaniw mi guang kaduaimei tei aniu ruina tu zang kariu the. Ravguangc zaeng khou ruina tu zang kariu the. Nang tuang ni atuang ni phungc patna mei guayna Ravguangc zaeng khou ruina katuang seizamei tuang makna tiipat the, laapat the katuang ni. Kakhang twmei dakloumei tuang mak ge. Ravguangc zaeng khou ruina kakhou taanv swlou khou tiipat the, kaniw tiipat the, kaniw tu kariu the, zang kariu the. Sei hei mi tuang tu kariu zang kariu hakchang khang kage naimei na ra mak ge. Kumna di kaniw e communion twna samei tu aniu maniatmei tuang swn samei kiu Poubauhmei zanc khou kaniw e Jisu Khrista rui theiloumei ringcthau dat kamei khatni katuang panty lam khou tei kaniw hei sei hei makumh mana kaniw hei sei hei mi khou tei kaniw Ravguangc khatna swmei tuang communion swmei tuang ni aniu kumna nai e, nai kan the na sei. Kumna tingmik pum hei kaniw hei kumna mi thei tana bam khwan the, worship swna bam khwan the, kaniw kariuna bam khwan the, tu kariu zang kariu bam khwan the, Ravguangc zaeng khou rui kariuna bam khwan the na sei. Guay aniu sei hei kariumei twmei hei tu khang kage nai e, zang khang kage nai e, hakchang pum kage naimei tu kariu zang kariu kage nai e. Kumna di kaniw guangmei hei tu khang tei guang tu ram mak ge. Kaniw mi khou zauhmei ganv khou guang e tu ai tu taw pan the, zang taw pan the twna guang tu ram mak ge. Tiki kaniw number one thu kaniw cho, hakchang pum khou tei kaniw ganlou rey de. Tiki thu kaniw bumaengh tuang tarimei, bumaengh khou tarimei, tuni, bumaengh khou tarimei tuang lungning nai the. Kumna katuang tei bumaengh taanv swlou zaeng khou tii pat the. Zay za mak khe tii pat the. Meic guayna khang tii kariu the. Kaniw tu puat guay ta zuanlouna tii pat the. Apostle nunc guang tii guang the. Sei za tuang mak khe kariu the, kaniw mi tuang fellowship ti nai the. Mi tuang tu kariu zang kariumei ti nai the. Kumna Poubauhmei ta ningtowmei tuang taanv ni kaniw hei taanna bam khwan the na se. Aniu tuang sei church nunc tuang riang khou ni zauhmei ganv khou, aniu sei hei, chana zangna ramh ni cham chamna social work sw pun the, kum sw pun the tei maansei raumei tu aniu tuang hei. Kumna tiki guak khat daw kai puni the, ramh ni kummei tuang, church season rui kummei tuang tu zangmei tuang kariak swlou puni the tina maansei gaymei tu. Aniu mei tina na tammei thu, aniu tuang lungning khou kat pat lana talimei tuang di khang suang, tu zangmei khou tei katina aniu lungning gutna bam e twmei tei how pat e. Maansei tuang strength tei, aniu rui na hei kummei tuang taanv, church khang social work swmei kummei tuang taanv taanv khou twmei ganv khou, aniu guay rui na sei hei mei tei katina kha refreshment de gay chang timei tei maansei rau kum tuang. Pastor, deacon nunc guay rui na refreshment de daihmei na tina kha sei thu lum gu gu lou khou tu ti the, mi tuang announcement ti pat rui tu maansei hei gaymei kum tuang. Aniu tuang, mi tu hakchang pum rui kahawmei khou aniu rui na, mi khou tei katina aniu gutmei bammei tuang de. Sei tuang Christian nunc, thoureymei tuang Christian nunc thu kaniw tu kariu zang kariuna bammei hei, bumaengh rui zayloumei khou tei, bumaengh rui taanv swloumei khou kaniw tii pat the ne. Tii patmei tei akhang na sei nzamei tii patmei meic baihmei khang ni, sei nang khang ni atuang ni, nang tuang ni, nang tuang ni atuang twmei thu kaniw hwn nai the si. Mi tuang lungning ta, asei aniu Christian nunc guang dat kha ge nai. Mi kalingmei tuang bumaengh rui taanv swloumei ta aniu kha ge nai e, salou nimei tuang e. Khamhliammei khou, khamhliammei khou, huayneymei khou, they devoted themselves to the prayers. Huayneymei khou, thukliangmei themei hei, kaniw guang kariuna bammei tei, huayneymei khou kaniw lungning sing khou rui na, lungning sing khou rui na, aniu ni sei hei huayneymei ganv khou tei, aniu khang sei hei, lanimei puat tei huayneymei ganv khou aniu lungning sing khou ni bun patna huayneymei ganv nai. Tiki katina kha, aniu tuang lungning khou ramh khat, sa so, disturb khat guangmei ganv khou tini ramh khat lungning gutmei ganv khou aniu tuang ravsuai tei suai pat chui ngam makmei flow pat mak ni aniu lungning khou nai na. Ki kaniw tuang lungning khou sei hei mi huayneymei hei, sei guang kariu rap twmei huayneymei na taram mak ge. Every time, khou rui na khou rui na every day, tingmik pum kaniw rui guang kariu lana kaniw hei sei hei Ravguangc khou huayneymei ta kaniw Ravguangc khou ngangloumei tuang. Kathu ai biu the twmei tei khou mak ge, ai swan ning e twna Ravguangc khou kaniw hei huayneymei tuang lungning tei kaniw nai tuang. Aniu nai e sei. Aniu rui na Matthew chapter 5 tuang verse 3 khou tei aniu zauhmei ganv khou, bumaengh khou lungcsina bammei nunc guay ta sangaymei e, tingkauh guangcdic tei kaniw khang e samei hei. Bumaengh khou lungcsina bammei tw tu, lungcsi ti tu kum ina, aniu lungning khou lungcsi ti thu aniu lungc gay karam puni. Ai lungcsi ti thu ai na taanv karam puni, syan taanv puni, lungc gay karam puni. Kum thu lungc gay khang de. Lungcsi the twna ai rey rey dungc bam tei lungc gay puni de. Kumna sei hei aniu bumaengh khou ti sei hei lungcsina, ai lungcsimei ding e, ai swan ding e twna huayney tanna bammei, karam ranna bammei tuang huayney tanna bammei kaniw guay tei sangaymei the. Kaniw tingkauh guangcdic kaniw khang e twna aniu rui sei hei Matthew tuang Bible khou aniu rui na aniu how e. Zaeng rui na huayneymei twmei hei aniu khang thukliangmei tuang, kungliangmei tuang aniu tuang the. Kummei zaeng rui na, prayer is the Christian vital breath na sei. Aniu tuang thiula lana bammei, hakchang khang thiula lana bammei hei aniu pum khang, aniu sei hei thiula lana bammei hei ringh khang the. Thiula la tang kan thu sei hei thiula la si thu, aniu sei thiula la si thu suai mana hospital zuan ban the. Aniu pay mak khe, thiula tei lagaymei khang aniu ta support sw khang ni aniu sw puni the. Hei zaeng rui na sei aniu thiula la bammei hei aniu pum gay twna, pum gay khang, ringh khang the. Mi kumna sei hei aniu bumaengh khou, prayer is the highest activity for Christian life. Aniu Christian tuang panty khou Ravguangc tuang latkaeng kathaymei ni thukmei de, aniu kingmei ni thukmei de, aniu kaguay ni thukmei de, ti thukliangmei hei sei hei prayer huayneymei, huayneymei twmei hei aniu tuang taanv nimei aniu Christianmei nunc tuang thukliangmei tuang taanv e na sei. Mi khou hei sei hei aniu guay tuang huayneymei khou suan kei tu nai the. Aniu tuang bumaengh pumtan ni suan kei puni, aniu tuang church ni suan kei puni, aniu tuang society ni suan kei puni. Ravguangc tuang pumtan di mak e thu aniu tuang maanseina tuang pumtan thu aniu ngam mak ge. Hei zaeng rui na sei hei thaureymei nunc tuang Christian tuang lulung khou tei aniu zauhmei ganv khou kaniw tuang huayneymei khou tan kamei, kaniw lungning sing bun patna huayney kamei tuang tei aniu kumna how the. Mpeyna mi nunc tuang community, mi nunc tuang kariu kamei nunc guay ta zauhmei ganv khou kaniw tei mpeyna ravchaptatmei Ravguangc khou ngangloumei tuang, neihla chaenggaymei rui padik kamei tuang, kaniw lungning khou mbaanv tuang pumc rui kahawmei guay tei kaniw ganlou twna Ravguangc na ta zauna kaniw bumaengh rui zayloumei khou kaniw tatna bam khwan the. Mi tuang community tei caring community, khat khat ta zauclou karina, khat khat ta nzian kadan karina lungna bammei tuang society sw bam khwan the na sa e. Kummei thu sei hei aniu tuang society, sei aniu nai bammei tuang church, aniu RBCC khou nai bammei tuang church daihmei thiammei hei zumei nunc tuang lulung tei aniu sei hei mi tuang Christian reymei nunc tuang tei le aniu compare sw dammei ganv khou aniu kumna how patlou bo. Ai ni nang ni aniu tu church member khat the, atuang church tuang member khat the, nang tuang church akhat nai de, atuang church tuang condition sa khou, bumaengh tuang luan khou mi nunc tuang Christian ram sw tei le sei aniu tuang church tuang Christian ram sw zauc da tuang nai the, khianna tap tanna bam e. Sei kandih tuang, kandih tuang i how rui, kandih tuang i rang rui na, kandih tuang sei hei patna bammei tuang situation rui na aniu ti hei sei hei bumaengh tei rui na aniu ta zay thaulouna bumaengh rui zayloumei phaan tei mi tuang kandih tuang duiluat rui na aniu sei hei aniu ti hei zaylouna bam the. Aniu lungning khou preoccupy sw the, mi tuang guay tei rui na situation rui na bumaengh rui zayloumei phaan tei sei hei mi tuang kandih tuang situation rui na aniu ti hei zayna ta bam se. Talk of the town twna samei kumna khabar khou sei hei thu sei mi biak thu kamna di thi tei, sei mi biak thu kum di thi tei, sei hei kum di thi tei twmei tuang ta aniu khabar khou hei ni kum di thi tei twmei tuang pri sei sei hei aniu khou mi tei rui na aniu khou sei hei ni Ravguangc khou aniu guay sei hei lungning gutna kalum kariu lana taanvmei phaan ta aniu sei hei mi khou tei rui na aniu tuang sasuan gayna aniu lungning khou mi tei rui na zaylou da bam the. Zianmei rui aniu khou Ravguangc the tau hei, zianmei hei tam kai the, kakhangna twmei tuang lungning hei aniu gay the. Zauczih karangmei rui padik the tau ganv hei, kumna aniu corruption rui padik the tau tuang kandih khou hei aniu rui kakhang twmei lungning nai the. Society khang, church khang, kandih kandihmei khang twmei lungning tei aniu hei Ravguangc the. Aniu guay sei hei kakhang khang self centeredness twmei ta kara karana khang twmei tuang lungning hei aniu nai the. Mi kiu sei hei kara rana khang ning bam sini Ravguangc ta priority swna Ravguangc khang number one swna nganglouna ta ni thu gay e tiki ningting, katuang ningting khou, katuang lan khou, katuang naimei khou nganglouna sei hei katuang sanggat naimei khou kaniw hei nganglou ta hei maansei aniu Christian nunc guay hei sei hei mi tei bumaengh rui zayloumei khou ra makmei sei hei mbaanv pumc rui aniu tuang duiluat rui na aniu ta zayna ta bam the. Aniu tuang churches nunc guay hei hei zaeng rui aniu tuang pumling, aniu tuang RBCC tuang churches nunc guay ni na sei hei bumaengh tuang zay, bumaengh rui na tii kaluan thaulou damei tei aniu guang dat khang kage nai e twmei tei sei hei aniu sei hei mi tuang RBCC tuang church hei meic guayna tuang kariumei tuang church hei bai thuna meic guayna ni guang kariumei tuang swmei zaeng rui na mi tuang chance hei sei hei aniu how e zauhmei ganv khou sei hei Tamenglong zat thu rui na bammei nai the, aram Lungzaeng liam hei rui guangmei nai the, Khoupum bia thu rui guangmei nai the, Noney aniu tuang sakla tha kumna district guayna khou sei hei meic guayna guang kariumei zaeng rui na sei hei aniu guay, aniu guay ni sei hei mi tuang ta, mi tuang centre swmei zaeng rui na mi khou rui na sei hei bumaengh tuang mai tei chuang thau lana aniu sei mi rui na mi khou rui na meic ram tei tiipat dat khang aniu baanc khou aniu khou nai e. Ravguangc tuang bang rui towlouna Ravguangc tuang zayloumei khou tei aniu guay rui tat lana sei hei aniu guay mi khou rui na sei kabam kabi swna aniu tuang church guay ti hei tii kaluan thaulou dat khang aniu Ravguangc khou aniu huayney gay lana aniu bam khang kage nai the twmei tuang lakaeng sa sei hei kumna saloumei tuang the. Kumna sa kai sakuna saloumei khou satuanmei azuh nai kan e, kumna sa guang takmei azuh nai kan ki swloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho tuang ku the.